Manguchi ni wa Imenti ya gatigati na mubunge wa Dan Kiili wa Igembe ya gatigati ni baciumiritie na gwika werune uriti ngugi bwao kiri mwaka juju jukuthira jwa 2025. Abunge baba ni bacokete bameneria atongeria ba kiama kia DCP aria Mithika Linturi niuntu bwa kuinyiria ati abunge ba Meru ni baremetwe kuritira ngugi iria baerwe ni Ameru. Anthony Kathenya gatumenyithie nkurukira. Mubunge Kirima Nguchini wa Imenti ya gatigati na mubunge Dan Kiili wa Igembe ya gatigati riu ni beumiritie na kwiga werune uruti ngugi bwao kiri mwaka uju ukwithirwa 2025. Abunge baba bakiumagiria na kumeneria atongoria ba kiama kia DCP baria bethiritwe bakinyiria mbere ya mwingi ati abunge ba kaunti ya Meru ni baremetwe kuruta ngugi iria baerwe ni Ameru. Gwi gintu kingi na Kimiru tuuga gintu gita ntoitang'ata mama ngukathe. Gutiro bakaria yetu ja mega nontu baba utupinga, bakaragia ja maaya aki. Kwou kiringana na uuni, kambuge atiri, kurumana guti na ngugi, guchambania guti na ngugi. Muntu gakamakirwa kuringana na ngugi yai, ngugi yawe. Kwou nandi guchambania kuria, antu ibauge agenda ciao, natwi twendie cietu. Muthiene, antu baewe kanya batare. Uria Mumiru auga atiri, ugaunganiria nthingiri, chumbi na cukari, nandi nthingiri cigatara kiri ikuthithia atia ikwenda. Ankwenda kuuga bo bonthe botwikia miambo ya utuura kana ya uturumanga kana ya utucambia. Riria bari thirikarine, bataikagia miambo iu. Na riria bauga aya tutikubwithia, kinya bo batabwithagia riria bari thirikarine. Mumiru akwira, uria yaracia igwati, tiwe yaracia rukiri. Kwou nontu thaa ii uti responsibility bai nio, uti mandate bai nio ya mwananchi. Uti muntu ubetia kirasi, uti muntu ubetia mbasari, uti muntu ubetia cibitari. Ngugi yoo ni ikuringa itumaki, na atwi tuciumia kurita ngugi, wananchi bakona ngugi cietu, balinganishe na miromo ikuringwa. Na itira kuringa miromo, riria kinya kwari siasa, tukari siasa, lakini thaa ii ni ngugi ni turi, na tukarita ngugi, na ituberi barie aki, barie pembeni, baile ngugi ikiritwa. Umwe kwa umwe, mubunge Kirima Nguchini na mubunge Dan Kiili bakierithagia miradi mingi iria baingitie kwa mwaka na miaka itukite, kionaniria kia uriti ngugi bwao bunene, to bungeni aki, indi ona maturani. Miradi ino ni kiri waki bwa barabara, wikiri bwa stima, kithomo amwe na urimi. Thirikari nayo bete na mbere kumisupport, nontu jaria jonthe wigua nkiuga nkathithia, uni utojo bumba kuthithia nti ndene ya thirikari. Stima imbikirite guntu gukwingi, babu bwiji kwi bamwe baratharirwe icio thigunkune ii, na ngi uria twapromisanite, na bangi mbere mweri jwena. Stima ingwitikia Central Imenti ikethira na stima almost 90% o uria twapromisanite. Nandi na cukuru nacio gwaka, tugeta na mbere gwaka, na tugeta na mbere gwaka lab na kwinja bieni na biu bingi. Tuthiranitie na mantu ya gwoka thoko cietu, thoko, especially thoko ikangete na ndarombete. Mwaka uyu twina program imbea, mijengo imingi muno tugwoka kuma obisi ya, kuma KMTC, kuma Affordable Housing ya TVET yetu ya Maili Ithatu. Itugwoka kambi cietu cia borisi, itwokete kambi cia masabuchibu, twokete cukuru. Mwaka uyu twaciumire ndareta kinya ngari ya DC ya education ya Igembe Central. Na ndi na uma, kinya mwaka uyu twatonya 2026, tweta kuthia mantu amea. Abunge baba ba kaunti ya Meru bakithija na mbere na kwerithia mibango iria bena ikira ringi kura ba icigo bunge biao kaunti-ini ya Meru kiri mwaka uria tukwambiria muthenya wa ru. Mwaka uyu twite kwambiria, ni nkwenda gwakikisha tukuthura barabara cietu cia ututuria ki Northern Corridor, kenda tuumba kwithwa usalama bwetu bukijengeka. Thaa ii twina police administration iite kuretwa na Igembe North, na ng'ombe ikulugira ciurite, na iu ikalinda muno, ika participate muno, kana yachangia muno kiri kuhakikisha usalama bweo bwa kwana, kenda ndithia cietu, nontu urithi ni biashara ya iria ingi, na no mwanka arithi bakabirwe kenda biashara yomba kuthwa na baita. Na jumweru naju tukajwambiria jwi na different agendas cia gukuria constituency. Agenda yakwa mono mono ya igita riri, igu improve mantune ja barabara, nontu barabara cietu iria ikuthithua, tugeta na mbere tu make sure barabara ya kuma Katheri kwija Kinjo, gwita Kambau, mwanka ari Bwiri gwanka ikuthira. Na ingi inyingi iria tubangite, lakini kwi promises ingi ciario inyingi, ja Marian University, that promise is on course, na no mwanka tumithirie mwaka juju. Right now, God willing, Somaliland yeta kwona sovereignty. Na Somaliland, they are very friendly ki batu ikirutira miraa. Kuu ni ngugi ikethirwa ikiritika bwea rutere rwa Somaliland. Murungu aturwira, kinya Somali baba bocokua nako, bacoka, na demand ya miraa no ikendelea gwitia. Amwe nogu ni banenkanite mugambo wa mwaka mweru mwega, bakiuragia Ameru kwigua ukiri na kuthi na mbere gukiria kaunti ya Meru. Otherwise, I wish you a happy, prosperous 2026 new year, na iria bukethira bwina itharimo bia Murungu bionthe. Na nkwenda ubaromba twendelee kwithirwa twina wendo buu twina buu turi antu ba Igembe Central, na ngwataniro kiri kuthithia mantu yetu ya gwitithia Igembe rietu na mbere. Asanteni sana, na Mungu awabariki, muwe na mwaka mwema wa fanaka na baraka za Mwenyezi Mungu. Kuuma muji munene Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.